Assam Meghalaya ahoi along soluk sodak apor ahutsi puthot thengpi kanghu a-truck kenepdunlong. West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along chomang atum pen kacharvo jut pememe pin apor ahutsi Mukroh pen kilometer 4 anbak doji kahelo Rongkhelan pu adim along pen ML046024 a-number a-truck pen thengpi kethapbom ahut nep ingnangdunlong. Bangso ajoine non malom adui ahoi along chomang atum Karbi alongle nangkepet ahir kangtangpik ajok Karbi Anglong athengpi arnivang Meghalaya achomang atum thengpi keroipon agari gari. Bangso ajoine Kheroni Southern Range Forest along Ranger cheroktok ajok Forest Staff lapen Mukroh along kedo APBN atum pen chelangsi ihum a-truck nepponlong. Bangso thengpi a-truck Rongkhelan pen vanbom apor ahut Phanglangso pu adim along tyre chingbopdak ajok Kheroni Range along an nangpale longlelang pusi birta tokbom ahut chinidun. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Lahorijan checking gate along puthot araki ahormu kenepdunthulong. Puthot araki ahormu kenepdunthulong. Lahorijan naka checking along arlo arlo pen birta longdunsi arnivang ason thakthak pini lethot drugs kenepdunthulong. C20 BNUC Ravi Gill, AC OC Dillai, IC Lahorijan, PP staff, PS Dillai 1600 hours lapen ihum Tata Trust registration number AS11DC4350 lapen ritarlip bom pen 45 box soap case containing 529.36 grams heroin mate drugs longponlo. Lapen Manipur pen vangbom pen Lahorijan along nepdun longlo lapen banghini atum nep ingnangpon longlo. TH Bobby, 21 years, son of TH Tomba, village Hiyangthang Palak, PS Wangoi, district Imphal West, Manipur. Pusam Abdul Hasim, 26 years, son of Pusam Kasim Ali, village Hiyangthang Palak, PS Wangoi, district Imphal West, Manipur. Rongphar Nokhum atum pen Rong Arak mate Ronghang Rongbong along pinpo arni karcho damji along Rongphar do-an atum aphan choningripon. Nijang Karbi Anglong arlo Phelangpi along Rongphar Nokhum Tiripi Amei ahin pen kachoningripon, non kevangji Jangmi achiklo niphai 23 arni Rong Arak along pinpo arni karcho along Rongphar do-an atum aphan kachetong-etji aphan choningripon. Labangso Rongphar Nokhum Tiripi Amei along meiphu Sri Hemari Rongphar, kongchunbang Sri Sar-ik Rongphar lapen dihin rimbang achunbang Sri Mensing Rongphar atum ahin pen kachoningripon ke Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong angtan a-district along kedo inglong arlok kedo Rongphar do-an aphan kapachinipon alamthe non kevangji Jangmi achiklo 23 arni Rong Arak along pinpo arni karchoji aphan chesikponbomlo. Bangso pinpo arni kebipon nangkok ke hako pen Rongphar atumsi recho nangcholo. Lasi non anta phusar phisar ahut angthun apot pinpo arni kedeng nangkoklo pusi pachinipon. Lapen komatne jongsi karcho amei along kacherapdunji pulote cherapdun me puta pachinipon. Rongphar atum pinpo arni karchopon along kaprek akurjon atum pusitame nangkachetongdunji aphan choningripon. Rongphar Nokhum ke Rongphar tangte Rongphar, dak Senot Miji Khanalong Chinthong pu chipupe pin pen angdi isi eklai isi kedo pen Ronghang Rongbong mate Rong Arak along nangkachetongdun-etji aphan choningripon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Kardom pajir-iklo neli ahin pen. Lasi thihek pen neli ahin pen kachiningri alamthe kapangdakdun kangtung mate kachethan kangtung alamthe abang lapusonlo. Je ningkanvang ason thakthaksi pining lethot pusitame nelitum Ronghang Rongbong Rong Arak along asek ajang labangso nangli apor ahut puthot nelitum haladak kedo arong abanglo, alindok atum aphan nelitum ningkan esek pen ephong labangso karcho dam pen chenglo. Hako ahut labangso aron kethikpon mate heri kedopontang labangso angthun aronlo, isi abangke Rongbang Sokthon pulo. Lasi halabangso Rongbang Sokthon pu amen pen abangke nelitum abangke jasemet pet abangke pinpo arni pu amen sungpon pen abangsi halabangso arni abangke nelitum ladak Jiroi along kedo-an don suri pharo labangso sose adon mekar arat atum do-an jasemet pet nokhum isivet labangso kedo akorte ingjir pen chenglok, nelitum ladak do-an atum pen jiroi pen damsi ha jasemet pen Pinpo Rong Rong arak along nelitum labangso Pinpo arni pu arni abangke ilitum labangso alin dokpo aphan manpeng kachipidam karchodam asai angdeng abangke kedamtang aningkan ason thotsi pini aningkan pusitame nelitum non nangkeleji 23 labangso arni abangke halabangso Pinpo arni mate Rongbang Sokthon arni lo pu pen abangsi nelitum pen pathik ponlo. Lasi labangso arni abangke longri 12 angkang arlo kedo-an jasemet pet Rongphar atum. Halabangso Rongphar arlo abangke haladak Rongphar Senot, lapen abangke Rongphar Khanalong, lapen abangke Chinthong artu along kedo Rongphar Nongpli atum, alin dok pen Senot atum pusitame nelitum ladak nangke Khanalong, nangke Lindok pu labangso alam phlak abang pipe pin pen abangsi jasemet pet Rongphar labangso Nokhum ba Rongphar pu labangso kachetok an atum abangke halabangso non nangkeleji tarik 23 arni abangke hadak Ronghang Rongbong Rong arak along abang ilitum alin dok, ilitum arecho aphan abangke karcho arni pen abangke kadokave abang ta ilitum pirthe dorbar ilitum nangpachethang nangpachiniji aphan abangke ilitum alir alon chipi nangji pu pen abangsi pini longri 12 angkang arlo kedo jasemet pet Nonghum akorte ingjir atum do-an aphan nelitum jasemet pet Rongphar Nokhum Amei pu ahin pen kadokave aphanta isi birta kachethanlo lapen abang isi kachiningri alamthe abang ta pachinilo. Bangso arni abang saisuri asai amo do angbong pen pusitame nangtum emena arecho emena alin dok aphan karcho labangso asai angdeng ajai me ateng abangke pachun pameji. Nangkepidunji pu aphan pen anpar pusitame ephrang along kopuson sonsi hako ahut ke recho non ahut ke Lindok pusi pu. Isi alam dak itum jongdame President lapen Prime Minister pu abisar ason. President pulotangte, Indian President pulotangte, lapen ke Indian Prime Minister pulotangte, labangso akethak do mati. Solo thaksi, hako ahut ke Timung asor si, mate Tungjang asor si, mate Rongphar asor si recho pulo. Rongphar asor, lason recho nangchobom, vangbom, vangbom, vangbom pen non ke Ronghang asor, Ronghang Umaha adeng atumsi recho pulo, mate recho pusi ilitum mate tinlo, Lindokpo. Ta actually abangke Lindokpo le ke recho pu tang un-e. Recho pu ke la Rongphar asor kecho, Rongphar asor nangkekhi nangkekhan ahut apor si jutdetlo. Non abangke Lindokpo pulo, sa Lindokpo kekhi kekhan chokche pu neli pudam kalilo, ba choklim pu ta neli pudamde. Ladak itum jasemet pen ke Rongphar asor mate Tungjang atumsi labangso aputhak ansose pechoklim pen kamatha nangji. Ilitum dele, Timung asor dele, mate Tungjang asor dele, lake responsible kali mate adaito kali, ba arpu kali. Labangso arpu abangke anuttin Karbi akhei atumsi arpu. Lasi jasemet pen abang lahei alam kadokave nelitum klardak klar-et pen kachingki kachethan ponji pu aphan pusitame isi amei hadak phapon dolo. Timung asor an, Rongphar asor an chetong nang. Rongphar asor an chetongpet pen nelitum bidi, nelitum pu bidi sore chepi nang, bidi sore chepachechoi nang. Lahei asai pusitame, un-an alam abang kachingki kachethan ponji pu aphan itum kamatha dolo, kabor-i pon dolo. Lasi labangso asai angton pen kechunlimji pu aphan abang anuttin Rongphar Nokhum Amei along klem rapet dau rapet korte punu pesar atum aphan pusitame choningri padikhrimlo, halabangso arni nangchetongdunpetji pu aphan pusitame, lasi thihek pen neli lamthe abangke lapu-an cholo.